Vous recherchez une plante couvre-sol pour faciliter l'entretien d'un massif en plein soleil? Ou sur une butte, sur un talus? Ou encore une rocaille plein sud? Je vous ai sélectionné 3 beaux couvre-sols qui sont vraiment esthétiques. Ils sont faciles à réussir, beaux en été et en hiver avec leur feuillage persistant. Et en plus, ils fleurissent. Que demander de plus? Bonjour, je suis Maude, je suis paysagiste et créatrice du blog Aménager son jardin. J'aide les particuliers à aménager leurs extérieurs par eux-mêmes. Si vous êtes nouveau, je vous offre mon petit guide. Vous trouverez le lien en description. Il vous permettra de partir du bon pied pour bien débuter l'aménagement de votre jardin. Allons-y avec 3 couvre-sols persistants pour le plein soleil. Numéro 1. Recouvrir le sol avec un tapis de thym rampant. Connaissez-vous le thym serpolet ou Thymus serpyllum en latin? C'est une plante très résistante qui peut s'adapter à la sécheresse. C'est une plante couvre-sol qui aime être exposée à de longues périodes de soleil intense. Elle préfère un ensoleillement quasi toute la journée. C'est une variété de thym rampant que vous pouvez utiliser pour la cuisine, mais il est un peu moins aromatique que le thym classique. On l'appelle aussi le thym des montagnes. C'est une plante couvre-sol aussi bien adaptée à la sécheresse qu'au gel. Elle résiste jusqu'à -20 degrés Celsius et plus. C'est une plante absolument décorative, mellifère, aromatique et même thérapeutique car c'est une plante rampante médicinale pour info. J'adore son feuillage qui est lumineux et fin avec ses nombreuses petites feuilles persistantes d'un vert tendre. Il est beau en toute saison, même en hiver, vu qu'il garde ses feuilles toute l'année. Et puis après survient sa floraison qui est spectaculaire. Un très joli couvre-sol qui fleurit 3 mois de suite, de juin à août tout de même. Ces petites fleurs violettes ou roses ajoutent une touche de couleur intéressante au jardin. C'est un très beau couvre-sol, par exemple, entre les dalles d'un pas japonais. C'est une plante vivace plutôt rasante, 15 cm maximum d'épaisseur sur le sol. Vous pouvez la tailler après floraison si vous voulez qu'elle soit plus rase encore. Comme ce thym recouvre le sol, il vous aidera à limiter la croissance des mauvaises herbes. C'est vraiment un excellent couvre-sol parce qu'il a un effet tapissant. C'est une plante rampante qui pousse en tapis, ce qui peut aider à prévenir l'érosion du sol. Cela le rend particulièrement utile pour les pentes, mais également pour un talus, donc une rocaille où vous voulez faciliter l'entretien et retenir la terre. Il va dans tous les types de sols, mais il déteste l'excès d'eau. Vous savez, si vous avez un bout de terre en plein cagnard où rien ne pousse habituellement, essayez de planter du thym serpolet, il devrait prendre. Il existe de nombreuses variétés de thym serpolet. Il y en a de très tapissants à fleurs blanches par exemple, une autre variété qui ressemble à un tapis de mousse avec des fleurs roses en plein été, une variété au feuillage argenté, une autre aux feuilles dufteuses. Enfin, vous aurez l'embarras du choix. Vous pouvez semer le thym serpolet ou bien l'acheter en petits godets et puis diviser les mottes du godet. Comptez environ 9 plants pour recouvrir 1 mètre carré. C'est une bonne base. C'est une plante vraiment résistante à la sécheresse. Elle n'aura pas besoin d'arrosage, sauf la première année après la plantation. Restez bien jusqu'à la fin de ce sujet. Je vais vous donner des recommandations importantes pour réussir la plantation de vos beaux tapis végétales. Plante numéro 2, un couvre-sol persistant et à la floraison abondante, l'hélianthème. L'hélianthème fait penser au cyste, mais en plus petit et surtout en plus résistant au gel. Il résiste jusqu'à -20 degrés Celsius environ. C'est une super plante couvre-sol qui offre du printemps à l'automne une profusion de fleurs légères, des fleurs un peu chiffonnées au niveau de leur aspect, qui peuvent être roses, rouges, jaunes, blanches ou même oranges suivant la variété. Cette jolie plante tapissante fleurit d'avril à septembre et c'est variable ça suivant les variétés. Elle va attirer de nombreux pollinisateurs. L'hélianthème apprécie les sols neutres à calcaire. Donc si vous avez un sol acide, restez tout de même car la plante couvre-sol à suivre résistera très bien chez vous. Donc c'est un très bon couvre-sol car il a un port large. Un petit buisson touffu au port très étalé. 20 cm de hauteur environ. Un feuillage persistant et dufteux, vert gris presque argenté ou vert foncé brillant suivant les hybrides. En tout cas, son feuillage reste en place en hiver et ça c'est super. Hélianthemum en latin veut dire fleur du soleil car en fait ces petites fleurs se referment quand le soleil disparaît le soir.
C'est une plante parfaite pour recouvrir un massif ou un talus ensoleillé. Il forme un joli couvre-sol pour les zones très ensoleillées et un peu sèches du jardin. Et bien sûr, il supporte sans broncher les situations brûlantes comme le plein sud. En fait, c'est une plante originaire à la base de la garrigue. Elle adore le soleil et une terre bien drainante qui peut fortement se dessécher en été. C'est sans problème pour elle. Elle appréciera une terre normale, plutôt sèche. Une terre sableuse ou pierreuse sera vraiment parfaite. C'est une plante couvre-sol facile à vivre, un couvre-sol persistant pour les jardins secs et sans arrosage. Comptez environ pour celle-ci 9 plants par mètre carré. Si vous me suivez régulièrement et que vous n'êtes toujours pas abonné, faites-le pour soutenir la chaîne. Et aussi, merci de me dire si ce type de sujet sur les plantes vous plaît en mettant un petit pouce positif si c'est le cas. Je vous remercie. Plante numéro 3. Une plante tapissante, belle toute l'année, la bruyère. Alors, vous connaissez certainement la bruyère, mais avez-vous déjà pensé à l'utiliser comme couvre-sol? Je vais vous parler de la bruyère d'hiver. Erica, la bruyère Erica. C'est la meilleure pour recouvrir la terre et faciliter l'entretien du jardin. C'est un petit arbuste buissonnant et compact, à étalement bas. Sa hauteur est d'environ 35 cm et la largeur 50 cm environ à l'âge adulte. Vous pouvez donc compter 4 bruyères Erica pour recouvrir 1 mètre carré de terrain et faire un joli tapis coloré. La bruyère est une plante rustique très peu exigeante. C'est un excellent couvre-sol qui n'est pas à cantonner à un petit massif de terre de bruyère dans un coin du jardin. Son utilisation va beaucoup plus loin. Elle recouvrira parfaitement une surface en pente en plein soleil comme un talus ou une plate-bande et cela même sous un arbre. C'est un couvre-sol idéal sous un arbre où peu d'autres plantes arrivent à pousser généralement. Même sous un pin, elle se plaira si vous suivez bien quelques recommandations que je vais vous donner à la fin de ce sujet. C'est une plante qui apprécie vraiment le plein soleil. Plus elle reçoit les rayons du soleil, plus elle fleurit abondamment. Elle se recouvre de petites clochettes mauves, rose vif, durant de longs mois, d'octobre à avril souvent. À une période où le jardin a particulièrement besoin de couleurs. Non seulement elle garde son feuillage l'hiver, mais aussi c'est un couvre-sol aux fleurs mellifères qui apportera de la vie dans votre jardin. Comme c'est un arbuste couvre-sol persistant vert foncé, son feuillage résiste bien au froid et à la chaleur aussi. Elle reste bien verte été comme hiver. Elle résiste même dans des sols argileux parfois ou calcaire même si vous drainez bien le sol en y mélangeant un peu de terre de bruyère. Elle aime particulièrement les sols argilo-limoneux, caillouteux, les sols secs, bien drainés, filtrants, voire sableux, mais pas trop calcaire quand même. Si vous voulez que votre tapis de bruyère reste bien compact et dense, il faut couper les fleurs fanées tous les ans à la cisaille sans trop rentrer dans le feuillage. Enfin, elle résiste au gel jusqu'à moins 23 degrés et plus. Mes recommandations pour réussir votre tapis végétal au soleil. Même si ce sont des plantes couvre-sol très résistantes à la chaleur du soleil, il est indispensable de les arroser au moins durant leur premier été. Car les plantes ne sont pas encore enracinées suffisamment dans le sol pour résister à la canicule. Il faut s'assurer que leur motte ne s'assèche pas totalement en terre, ce qui pourrait leur être fatal. Une fois bien enracinée dans le sol, elle résiste au manque d'eau, à l'aridité des étés secs sans problème. Si vous avez une terre lourde, argileuse, il faut absolument y mélanger du sable, des cailloux pour que ce beau couvre-sol se plaise. Surtout pas d'humidité stagnante en automne-hiver pour ces plantes. Ces couvre-sols persistants nécessitent un sol drainant en cas de terre argileuse. Donc, si vous avez une terre argileuse, mélangez du sable à votre terre de jardin. Si vous avez une terre sableuse, caillouteuse et pauvre, c'est encore mieux. Dans le cas de la bruyère, surtout pas un sol qui reste gorgé d'eau, sinon elle peut même attraper un champignon qui s'appelle le Phytophthora, qui la tuera rapidement. Surtout si c'est un été chaud et humide, elle déteste. C'est une plante d'été sec. Ce sont des plantes qui vont se propager, s'étaler petit à petit. Mais vous pouvez les diviser pour l'aider à recouvrir une surface plus vite. Et ça, vous pouvez le faire très facilement avec le thym rampant. Ces plantes ne sont pas décrites comme envahissantes, mais comme toute plante couvre-sol rampante ou à étalement bas, il est nécessaire de limiter leur propagation de temps en temps en coupant avec une pelle tranchante ou une cisaille la plante. Notez bien la hauteur adulte de la plante couvre-sol. Beaucoup de ces plantes sont à mettre plutôt en avant de massif
car d'autres plantes plus hautes pourraient les cacher et ça serait dommage. Les plantes rampantes persistantes ou couvre-sol persistants sont parfaites pour limiter l'entretien en empêchant donc la pousse des mauvaises herbes, en créant en fait un beau tapis végétal dans votre jardin. Mais cela fonctionnera quand les plantes couvre-sol formeront un tapis bien dense. En attendant, il faudra forcément désherber entre les plants. Sachez que vous pouvez laisser retomber une plante couvre-sol d'un muret ou d'un dallage, le laisser dépasser. L'idée est de le faire par moment pour donner en fait un air naturel à votre jardin. J'ai fait un autre sujet sur une vivace couvre-sol persistante super charmante. C'est une très jolie vivace pour recouvrir le sol et en plus elle fleurit bleu. Allez voir ce sujet complémentaire maintenant. Et dites-moi dans les commentaires laquelle de ces plantes persistantes couvre-sol vous avez préférée. À bientôt!